Pertanyaannya bagaimana cara menyembuhkan ayam yang ngorok? Pertanyaannya kurang tepat, teman-teman. Maksudnya kurang apa ya? Kurang pas. Karena kita nggak tahu penyebab ngoroknya apa. Misalnya dia flu kah, goham kah. Jadi dikasih tahu penyebab ngoroknya itu apa. Jadi kita tahu cara ngobatinya. Misalnya ada orang ngomong sama dokter, dokter perut saya sakit. Pasti kan dokter tanya, masalahnya apa? Jadi obatnya itu nggak salah teman-teman. Dikasih obat sakit mah sama dokter, rupanya dia sakit perut karena kelaparan. Padahal dikasih roti apa dikasih nasi udah nggak sakit lagi perutnya. Seperti itu. Jadi penyebab ayam ngoroknya apa? Kalau dia goham, teman-teman makanin amoxicillin 1,